falle hi fydd brenhines y cael trasio. Hei. Neu Michael. Ger i weld. Falle, ie. Ond cyn enni, mae'n bryd i brofi'r peiriannau a chyfarfod y ddau dîm o ysgol. Dyffryn Conwy! Hei! Gwestai Garej. A mae Ysgol Dyffryn Conwy yn Cymru, Lloegr a... Sam. Ti fod i ddweud Llanrwst? Llanrwst, da. Llanrwst, rei. Da enw di Sam? Ie. A pwy ti? Idris. Idris, reit. Ydych chi'n licio creu pethau fe'ch dwylo, Idris? Dwi'n cynnig e-fix y stwff ag adladu awr yna fel. O, ie. Felly fydd y dyn reit handi efo hwn. Mae'n siwr. Sam, rwan, dwi digwydd gwybod, mae dy gen gariad di ar y tîm gwyn, Gwellian. Ydy hwn mynd i greu rhyw fath o densiwn rhwng chi? Di'n ychwanegu at y dasg? Na, ddim rili. Da chi dal yn ffrindiau? Yn dal. Hi'n at dympio ti, ti'n at dympio hi? Hi. Hi'n at dympio ti? O, diar. Heledd. Heledd? Hanna. Pwy? Alun, dwi'n neis i gyfarfod ti. Ie, diolch, Mike. Tîm Gwyn, Gwellian. Ie, ni wedi clywed amdano ti. Miriam. Miriam, Gwellian, beth i gweithodd? Just well ffrindiau, ie. Ddim eisiau siarad amdano fe ar gamera, efe? Na. A fi'n digwydd gweld plectrum gitar fan hyn. Plectrum di yw yna? Na ci. Un pwy yw e? Cariad fi. Cariad newydd. Miriam, ys cariad y ti? Na. Na. Hei, mae hi'n sengl. A ti hefyd, ydw i, sgwm gariad gen ti. Rai, da ni yma siarad am gariadon. Da ni yma i ddeitha chi, me fyddwch chi yn creu rhywbeth gan ddefnyddio hwn. Ie. I chi adre, fel mae fod i edrych. Y dasg heddiw i Ysgol Dyffryn Conwy Llanrwst ydy adeiladu y trwc anferth gwyrdd a'r gwipio'r glas yma. Ond i chi yn y studio, os gen chi'n syniad be ydych chi'n neud o gwbl. Ond pidwch poeni, mae yna gliw. Oes. Mae yna fwrdd fama efo be, Hans? Beth ti'n Edrych yn gyffroes yn diw, mae sleid fan hyn, neu ramp, neu beth bynnag o fe. Ddim sleid, ti'n mynd y ffair, neu goi? Ramp di hwnna, ynddo? Wel, ni'n gwybod. Wel, ie, ramp di o. Felly dyna'r cliw chi fanna, felly cwbl sy'n weddill i ddeu rwan ydy bon siont, fel ma'n dweud yn Ffrainc. Yn Gymraeg. Ie. Pob lwc. Ei, Al, ti'n cofio'r boes former student na? Na. Ti'n cofio Prifysgol Fetropolaidd Abertawe? Na. Ie, nhw'n goffod adeiladu car rasio. Cofio? Na. O, nes ti'n gwylio'r raglen yna, dda? O'n un yr eitem? Na. Dyna pam nes i meddwl. Ie, wel, dyn ni'n mynd i ddal lan gyda nhw nawr. Efo pwy? Gweliwch hwn. Gwylio be? Cer adre. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn. Diolch yn Cer i fawr. bolиш y dyddanedd. Ie, orai. Reit, Sam, Idris, mae'n hanner amser, sio mae'n edrych? Iawn, bon y gorffen am. Bron y gorffen? Hei, mae yna ddau garj yma. O'ch chi'n disgwyl yna? Na foedd. Na fi. Sy'n nhw'r broblem di bod? Na, dim. Na? Ti di gorffen un ti, Idris? Do. Beth amdano ti, Sam? Beth ti bod yn neud? Mae'n adfer ffordd, bron di gorffen da. Edrych am gariad newydd, efe? A gwaith, dy ti'n neud? Ferched? Siwr i chi. O, ddim mor dda. Na, ddim rili. Beth sydd wedi digwydd, Gwellian? Ni'n meddwl bod mond i'n cariad neu gychwyn. Ond mae'n trio allan bod yna dau. Ond mae yna ddau. Pethau ddim yn edrych yn rhy dda gyda'r merched drefn. Mae'r bechgyn yn neud yn dda. Ond am y tro draw ty ti, Al, a Tara Bethan, ti'n taclo'r teclynau. Reit, Ymddeheiriad am hyn, Tara, dwi'n fel arfer mor agos i'r gwestai, ond beth sgen i fama ydy... Gwellian, sori gen i tadi. Diolch yn fawr. Wei, da iawn fi. Tafyd, Ysgol Dyffryn Conwy, mae gyda chi'r amser bydd Tara'n cymryd i orffen i lap i gwblhau'ch tasg chi. Iawn? Ie. Da. Ffordd chi, Tara, ti'n iawn fan hyn? Yn dod, meddwl. Oed? Dwi ddim y dreifar gorau, so dwi ddim yn... Fi gennych chi ddigon amser, boys. Digon amser, da chi iawn. Peidiwch poeni. Reit, gan i weld. Pan weled i'r goleg wyrdd, mae'n bryd ti fynd, ia? 3, 2, 1. Ffordd ti, troed ar ysbardi, Tara Bethan. Reit, Ysgol Dyffryn Conwy, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Mae'n bryd i ni brofi'r peiriannau. A mae 2 ras tro yma, does? A'n ti, Dion, Gwellian? Ie. Sbonia'r cynllun ma, mae'n hyfryd. Wel, nes i wneud yr afro pink oherwydd mae bach yn ffynci. A wedyn, nes i roed yr coron ar oherwydd mae'n mynd i ennill a fod y brenin. Reit. A wedyn, mae'r moustache oherwydd mae moustaches yn cool. Iawn ti, Miriam, beth am hwn? Beth am y gwibio'r glas ma? Wel, dwi wedi tan ar yr pen. Tân hwn? Tan, ie. Mae'n mynd lawr yr ramp. A dwi wedi googly eyes bach iddo fo ar y blaen. Tîm di, beth sy'n mynd ymlaen fama? Gyda i triongl o'r blaen, so mae'n aerodynamic. Sam, be am y gwibiwr? Wel,
un pawb arall yn ffynci, so rhaid fi'n newid o dim bach. O ddim pawb arall, be nhw ti'n meddwl? Hwna'n ffynci. Reit, oce. Ie. I'm siŵr am be i ddeud. Oce, wel pob lwc i chi, tîm D. Ffynci iawn, dra fan hyn ag ni. Fel ni'n gweud, mae 2 ras tro yma. Yn gynta, gewn ni'r gwybwyr glas yn dod lawr y ramp, bant dros y bwrdd, a pwy bynnag sy'n mynd pellaf sy'n ennill. Ond fel arfer, mae beirniad gyda ni, ond yn anffodus mae Tara Bethan yn dal i yrru ar y car trasio. O, dyma hi'n dod. O, Tara, diolch byth. Dwi wedi parcio'r car yn y cae, dwi wedi rhoi gyfep. Be oedd yr amser neu diwedd? Mae dal... Mae dal yn Yr mynd. amser dal yn mynd, ond mae'r car wedi stopio. Da iawn ti am drio. Diolch. Reit, y tîm D a tîm Gwyn, os ydych chi ddod at eich cerbyd, os gwelwch yn dda. Ar ôl 3, felly. 1, 2, 3. Wei! O! Miriam! Hei! Fi'n credu bod y merched di ennill. Mae'r car di malu. Ti'n ei gwanaeth? Na. Na? O, mae'n iawn, di. Oce, dda'n chi ar ôl 3 nhw'n eto. 1, 2, 3. Wei! O! Nath y ddau bron moldio mewn i'w gilydd fan, ynddo? O, mae rhywun wedi colli ben. O, drian. Wel, y merched sydd wedi ennill y ras, ond Tara, ti sydd yn penderfynu pwy sy'n ennill. Achos, ti'n meddwl, y crefftwaith o bob dim, nid jyst y ras sy'n bwysig fa fa. Fi'n credu bod ni'n gwybod pwy sydd wedi ennill. Dwi'n meddwl. Wel, oedd y goron di wneud i fi cyn iddo fo gyrraedd fanna, so yn sicr y merched. Da iawn chi, merched. Da iawn i'r tîm D a'r tîm Gwyn, fi'n credu. A diolch yn fawr iawn i Ysgol Dyffryn Conwy. Wei! A diolch yn fawr iawn i ti ar hyfryd Tara Bethan. Diolch. Mae yna un peth arall, achos mae'n bryd i groesawu pencampwr y car trasio am y Garej yn ystod y gyfres yma. Da ni wedi oeddos 6 wythnos, ond yn ffodus iawn, mae yma yn y studio i dderbyn i wobr Michael Owen. Ti'n dweud am clapio? Diolch. Sian Gwellian mawr, Sian Gwellian mawr. O, mae dy ddwylo di chwslu. Ti'n gwybod. Nerfs, ie? Ia, dyna dros ti. Ie, ni mor braidd. Reit, sa. Mae'r wobr fan ti. Dyma ni. Na ni'r cwpan. Waw. Yn llythrenol, cwpan Garej, dio. Mae lot o'r mechanics di bod efo Stylised. Seim llyd a bob dim fel la. Lovely. Ti'n mynd i godi fyny? Dwi'n mynd i. Gyd i roi Salt sosio. oil yn efo. Oes. O sosio. Da iawn ti, Michael. Arbennig, diolch yn fawr iawn. A chymod be, yn anffodus, dyna ni diwedd y gyfres. Diolch i'r holl ysgolion. Y gwesteion hefyd, wrth gwrs, Geraint Hardy, Bryn Fawn, Alex Jones. Pawb sydd wedi cymryd rhan, a mi fyddwn ni nôl yn fuan. Gobeithio gan eich gwmni chi bryd hynny. Ta-ra! Ta-ra! Ta-ra!